Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis räägime me ratsionaalarvude hulgast ja selle omadustest. Varasemates videotundides oleme rääkinud naturaalarvude hulgast ja täisarvude hulgast ning tuletame meelde. Naturaalarvudeks me nimetame arve, mis saadakse loendamise teel. Kõige väiksem naturaalarv on 1, sellele järgneb 2, 3, 4 ja nii edasi. Kui me sellele arvu hulgale lisame arvu 0 ning võtame kasutusele ka negatiivsed täisarvud, näiteks miinus 3, miinus 2, miinus 1, siis saame kokku täisarvude hulga, mille tähiseks on Z. Nii et täisarvude hulga saame siis, kui naturaalarvude hulgale lisame arvu 0 ja negatiivsed täisarvud. Nüüd hakkame rääkima siis murdarvudest. Võtame sellised murrud, kus murru lugeja on suvaline täisarv ja murru nimetaja on naturaalarv. Kuna meil arv 0 naturaalarvude hulka ei kuulu, siis meil ei teki seda momenti, et me võiksime tekitada jagamise nulliga. Ja märgime nüüd kõigepealt siis arv teljele arvud 0, 1, 2, 3, 4. Ehk siis 0 ja naturaalarvud. Ja märgime ka naturaalarvude vastandarvud miinus 1, miinus 2, miinus 3. Ja kui me võtame nüüd murru 2 kolmandikku, siis me teame ju ligikaudu selle murru väärtust. Näete, 2 kolmandikku paikneb siis 0 ja 1 vahel ja ta on ka siin nüüd õigesti ära märgitud. Arv 1,5 on 10 murd, aga loomulikult ka siis murdarv paikneb 1 ja 2 vahel. Ja kui me võtame arvu miinus 2,5, siis selle me peame märkima loomulikult siis nullist vasakule poole. Nii et näete, miinus 2,5. Kõik täisarvud on võimalik ka esitada murru kujul. Näiteks 1 on 1 ühendik või 2 kahendikku või 3 kolmandikku. Nii et kõik naturaalarvud saab alati siis kirja panna murruna. Ja kui me nüüd võtame kaks suvalist murdarvu, ehk siis ratsionaalarvu, siis nende liitmise tulemus on alati ratsionaalarv. Me võtsime 2 kolmandikku liita 5 seitsmendikku, aga oleks võinud võtta ka näiteks 1 plus 2 ja tulemuseks on arvu 3, mis on loomulikult samuti ratsionaalarv. Nii et liitmise tulemus on alati ratsionaalarv, täpselt samamoodi saame lahutamise tulemuseks ratsionaalarvu. Ka korrutamise tulemus on ratsionaalarv. Nii et näete, 4 korrutame 2 kolmandikku, kui saame tulemuseks 8 kolmandikku. Ja tegemist on ratsionaalarvuga ning ka jagamise tulemus võrreldes siin eelnevate arvuhulkadega on samuti ratsionaalarv. See tähendab seda, et ta kuulub ka sellesse samasse hulka. 2 kolmandikku jagatud 5-ga saame tulemuseks ratsionaalarvu. Ja nüüd me võime öelda siis, et saime esimest korda ühe arvu hulga, millel siis liitmine, lahutamine, korrutamine, jagamine, nende tehete tulemused kuuluvad siis samasse arvu hulka, kus on arvud ise siis pärit. Ratsionaalarvude hulga tähiseks on suur Q ja me võime selle arvu hulga nüüd kirja panna kahel erineval viisil. Kõigepealt see arvu hulk kohtab arvudest M jagatud N-iga, kus murru lugeja on naturaalarv ja nimetaja on täisarv.
aga sel juhul me peame kirjutama juurde, et see täisarv ei tohi kindlasti olla null. Vastasel juhul võib meil tekida üks keelatud tehe nimelt jagamine nulliga. Ja see tõttu on hoopis lihtsam ratsionaalarvude hulk panna kirja veidi teisel kujul. Nii et tegemist on ikkagi murruga, m jagatud n-iga, aga arv m kuulub siis täisarvude hulka ja arv n on naturaalarv ning rohkem mingid piiranguid siin ei tulegi. Ja võtame nüüd arv teljel arvud 1 ja 2. Ning arvude 1 ja 2 vahele me saame siis kirjutada kui tahes palju ratsionaalarve. Näiteks 1,1, 1,2, 1,3, 1,1 kolmandik, 1,1 neljandik ja nii edasi. Aga kui me võtame ühe ruudu, mille külje pikkus on 1 ühik ja arvutame selle ruudu diagonaali pikkuse, siis Pythagorase teoreemi abil on meil üsna lihtne leida, et ühe ruut plus ühe ruut on võrdne diagonaali ruuduga ja diagonaali pikkus tuleb sel juhul siis arv ruut juur 2, mille ligikaudset väärtus me loomulikult teame, 1,41 ja nii edasi, aga tekib oma ette küsimus, et kas see arv, mille me siit saame, on ka ratsionaalarv või mitte. Nii et küsimus, kas arv ruutjuur 2 on ratsionaalarv ja kui ta on ratsionaalarv, siis peab olema kirja pandav murruna ja kui ta ei ole ratsionaalarv, siis loomulikult me teda murruna kirja panna ei saa, aga see on juba meie järgmiste videotundide teema. Tänane videotund on sellega lõppenud.